Re·pilenga ripengrang nibo. Mo, bache ong·a, Dolongjora ong·a. Mo, Dolongjora Assam Warigre ripengrang. Indemina abune ong·a chingaba ga·sua abunade. Indemina na·songna update mo ripengrang. Na·song refer ka·ode 120 man·gen. Mo, ia na·song nikenga screen-o aro invest ka·ode ga·sua mo. 200 badabet, 13 taka 13 ne. 230 rupees nangane. Ne invest ka·nade mo. Hai nimina na·songna mingsa aganna sikenga. Nibo angni ia income-ko mo, aro iano na·song downline nikenga, downline 0. Nimina income-de maidake ga·suanode na·song soin soptao na·song 50 rupees dake man·gen. Nikode na·song aro refer ka·ode na·song saksao 200 dake man·gen. Aro na·song member man·oba man·jaba na·songni income-kode man·aigen dongaigen. Ibabo na·song link description-o on·atenga mo. Aro matchu ganchang dakgiparangko sikdapkuja sikdapbo mo. Nimina nama income ka·nade mo, re·babo na·song 120 man·gen saksao refer ka·ode, nikmina withdraw-ban easy mo. Demina namnigode re·babo, like, share ka·bo mo. Anede no invest ka·nade nangjane ripengrang, kali refer ka·ai mingna income-bo 100, 100 mo. Free, demina re·babo mo. Nena namin nama. Hai joljol naode vlog cha·de aina an·chingde. Ani mingna sabairang Dolongjoraona re·bana sikenchim ong·ode re·babo ripengrang ga·sua mo salak. Ie sal ding·o nama ro. Nena. Hai de main ong·juksei. Confirm! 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 Bai bong jag ripengrang confirm! Da·alde chi dal·a ripengrang, chikoba nibo chiba gisima ianrang. Chi dal·a daka da·alde, mandeba kom. Garirang dongade dongamang. Bau sangkni bau. Sangkni dongane chi, sangkni. Chi dal·a ripengrang da·alde, nibo ia. Chi dal·a, chiba kiminga. Mai daka bai? Isra, chinta chinta lagi side. Dena niangbo mo na·song. O, ripengrang demina da·de, party re·tok ong·jok. Da·alde oksaba mandeba kom, dena chiba dal·a. Chal. Dena, bye bye, daka ina jok, nirikbarangko mo. Bye bye.